Hello everyone, pini akimi video along aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Lalo non abangke neli bongbong le ponbomlo jo. Pini a-recipe abangke neli phak-ok hedi, phak-ok boil si tunponji pu ke-up hedi. Lasi non abangke che-ready longlo jo, bongbong, piyaj lahai sitame leplapsi, anparke ok aphan tunponthu pu piyaj hedi, aphrangsi lahai che-ready lap lang pu jalo. Lasi non abang piyaj le ponbomlo. Labang leptanglo piyaj abangke, anparke non abangke langdunponlo. Aphrangsi lang paso-esi neli dunponthupo, ok abangke hedi jokdunthupo. Anparke non abangke ingti sitame jokdunlo jo. Ingti jok-etlo, anparke neli non abangke bokbok jokdunthupo. Labangke bokbok sitame jokdun-etlo jo, anparke malomso apor neli diplupo. Lapu abangke phak-ok sitame ke-uptangsi neli jokdunthupo piyaj hedi, aphrangsi phak-ok abangke up-etlo, anparke non abangke ako dipponthuplupo. Lalo non abangke ingpu-et pen neli piyaj sitame jokdunthulo jo. Lapu pamelaithupo hedi. Lalo pini ke ke-upsi tunponji pu jalo jo. Anparke ingpu-et pen non abangke neli birik sitame jokdunpo pu jalo hedi. Birik kechamsi neli jokdun ronglo jo. Anparke non abangke neli hanso rusun ketoktang sitame jokdunthupo. Anparke lapu pamelaithupo pu jalo hedi. Lalo pini ke ke-upsi choji pu jalo. Ok sitame hedi me-u laso ok ho. Anparke non abangke neli ingpuponthulo. Lalo birik piyaj sitame sapsap kemen asonlo jo, half an menbomlo. Ok sitame. Anparke non abangke neli nempo sitame jokdunpo pu jalo hedi, nempo sitame asapso color aphan hedi. Jok-o-elo hedi. Anparke nempo sitame jok-etlo jo, anparke kemenpo. A-ok abang hedi, areng ing-arlep ason laso ok abang hedi chomesenji pini. Anparke la dhania sitame neli jokdunpo pu jalo, ok abang kemenlo mati di. Ajahak atum dhania ke anihang hedet athek. Anparke neli abangke dhania jokpondetlo jo. Lalo kemenlo ok aphan abangke, nanglitum ke ning hang ma hang he lason ke-up ke, neli abangke pini ning hang chungtungji ason ma hedi, ke-upsi chotunponlo jo. Kemenlo jo, chome-u pu jo di, nangnim sitame phrupik anlo. Lalo non abangke ok abang mentang-etlo jo, neli plate along kethonglo. Phak-ok ke athu do-o mati di, amatsi ke-up tame chomesen. Lalo sonlo neli abangke jo ingkroi chejoi laplo, mane kechok angtung onglo hedi. Anparke non abangke neli ke kecho anvet along ke taste ponthupo. Nanglitum ning hang ma hanghe ma neliphan comment box along than-iktha. Jo men-etlo, anparke neli abangke, non abangke kechoji an angdenglo ante ho. Lalo pini video ke neli la-ansi ington-ikkokpo. Next video le chetong-ik lonang ante. Kadokave aphan sitame kardom.